E programa electoral 2013 di partido RED ta pone bon cla cu nos prioridad number 1 pa e gobernacion proximo ta enseñansa. Y den e dianan aki studiantenan a termina nan examen final y hopi ta preparando pa sigui nan estudio superior, sea den exterior of na Aruba. Y ta bin riba mesa e topico di Aruba Lening, ya cu pa por realisa nan soño, hopi tin cu haci uso di e facilidad financiero aki. Y nos kier manda un advertencia na e studiantenan pa pone bon tino prome cu bo firma e contract di Aruba Lening, pasobra expertonan a mustra nos cu pais Aruba ta cometiendo un ladronicia di alrededor di 32.000 florin riba cada studiante cu ta firma pa paga e Aruba Lening di 72.000 florin maximo cu bo por firma, cu bo por fia y paga riba un interes anual di 6% durante 5 aña. E studiante ta sali perhudica inhustamente cu e suma di 32.000 florin. Pakico? Pasobra Centrale Bank di Aruba ya na 2009, door di e crisis financiero cu tin na nivel internacional, a stipula pa rebaha e wettelijke rente, e interes legal, di 6% pa 5% y despues na 2010 a anuncia cu ta reduci di 5% na 3% e interes anual. Y toch ontvanger der belasting, gobierno di Aruba y minister di Finanzas, cu a ricibi bezwaar caba contra e aplicacion di 6% di interes anual, a pesar cu Banco Central a stipula cu e mester 3%, te awe studiantenan cu ta bay haya un Aruba Lening lo haye na un interes anual di 6% pa paga back e debe. Y p'esey nos kier urgi tambe minister di Finanzas, prome cu cualke ceremonia di firmamento di Aruba Lening hunto cu minister di Enseñansa, pa anuncia publicamente cu ta bay coregi y ta bay rebaha e tasa di interes anual di 6% pa 3%, pasobra ta un balente suma nos ta papiando aki nan, cu finalmente cada studiante ta sali perhudica. Mescos cu nos lo kier urgi minister di Finanzas pa interes y bienestar di nos studiantenan y nan mayornan, pa bin cu un tasa fiho di euro cu ta fluctua asina hopi y cu ta perhudica nos studiantenan. Y p'esey hopi ta dicidi di keda, por ehempel, traha na Hulanda, pasobra e debe ta asina gigantesco cu nan ta keda cu despues di nan estudio pa paga back, cu nan ta prefera di keda. Y nan, Partido Red, nos tin full un plan tambe di otro incentivonan pa yuda pa asina cu studiantenan por regresa back Aruba den condicion un poco mas favorabel cu ta na momentonan aki. Y papiando di hubentud y nos interes pa e derecho di hobennan, di nos muchanan di enseñansa, pa Partido Red ta un honor pa por presenta awe nos dos candidato: un persona cu tin hopi experiencia cu trabou hubenil, cu ta señor Melvin Quilot. Señor Quilot, despues di a termina su HBO-opleiding na Hulanda, a dicidi pa bin back Aruba y traha na beneficio di nos comunidad. Y e perfil special di señor Quilot ta cu el a dedica mas poco tempo na trabou voluntario na servicio di nos comunidad. E tabata e motor tras di e proyecto di Pan Caliente pa nos hobennan, un proyecto Proyecto cu tabata hopi exitoso den su epoca y te awe el a funda y ta sigui ta dedica den su tempo liber na muchanan, hobennan, como coach di baseball, specialmente dirigi pa muchanan, hobennan di famianan mas vulnerabel den nos comunidad. Y mi ta kere esey ta e perfil corecto pa un hende ora ta subi lista, ora ta bira politico, cu el a demostra cu el a dedica su oranan liber como voluntario, trabou voluntario na beneficio di nos comunidad. Mi kier invita awor señor Curot pa dirigi su mensahe na pueblo di Aruba, na nos hubentud, awor cu e ta asumi e responsabilidad aki y ta un candidato riba lista directo pa eleccion 2003.